Tatoli. Ajénsia Notisioza Ofisiál Estadu Timor-Leste nian. Akompaña informasaun atuál. Faktuál. Rigór. Independente. Integridade. Keta haluha asesu website www.tatoli.tl. No like. Subscribe. Share pájina Facebook Tatoli hanaran Antin. No YouTube Tatoli IP. Tatoli. Homan lia-loos. Tuirmai ita tama ona sesaun ida aas liu ba programa ohin nian, programa Bainaka Kredivel, ho nia tema literasia finanseira no jestaun Fundu Petrolíferu. Hanesan ohin daudaun ne'e Governadór Banku Sentrál iha ona fatin, tanba ne'e ha'u entrega diretamente ba moderadora Rita Almeida, atu modera sesaun ne'e durante oras ida resin ho di'ak. Tanba ne'e fatin ha'u entrega ba moderadora. Di'ak, obrigada, maun. Maluk sira, agradese tanba ita hotu marka prezensa. Ha'u-nia boa tarde ba ita hotu, boa tarde. I boa tarde mós ba señór governadór. I maluk sira, ita hatene katak Banku Sentrál Timor-Leste nia estabelese iha tinan 2011, hanesan instituisaun finanseiru supremu iha Timor-Leste. I Banku Sentrál mós hala'o funsaun sira atu garante estabilidade ekonomia no promove kresimentu sustentável iha Timor-Leste. Ne'e asuntu ne'ebé ke interesante tebes, ita ko'alia kona-ba jestaun finanseira, i hanesan fundu soberanu ida ne'ebé ke ita hotu iha, ne'e hanesan sai orgullu ba ita hotu, no ita iha espetativa ne'ebé ke forte, oinsá fundu soberanu ida-ne'e bele sustenta ba iha ita-nia prosesu dezenvolvimentu sira. Tanba ne'e, ita-boot sira prontu ona atu rona aprezentasaun husi señór governadór, prontu ona? I ne'e interesante tebes, ita-boot sira bele daudaun foti notas i lapizeira hodi bele karik iha dúvida ruma, orsida ita-boot sira bele halo perguntas i karik dúvida ruma, karik iha buat ruma ne'ebé ke ita-boot sira komprende didi'ak bele halo perguntas. I fó kedas tempu ba señór governadór bele halo aprezentasaun. Agradese wa'in ba biban, boa tarde ba ita-boot sira hotu. Uluk nanain ha'u-nia respeitu ba ita-boot sira hotu, la presiza temi ida por ida tanba kestaun de tempu. I ha'u mós hakarak agradese ba Tatoli ne'ebé ke konvida ami Banku Sentrál hodi mai partilla ho ita-boot sira sobre mandatu ka servisu ne'ebé ke Banku Sentrál halo, foku ba tema ka tópiku ne'ebé ke fó maka literasia finanseira no jestaun fundu mina-rai. Maibé se karik permite, ha'u hakarak muda tópiku uitoan para abranje uitoan ninia matéria, maka inkluzaun finanseira i jestaun fundu mina-rai, orsida mak ita ko'alia ninia elementu sira ne'ebé ke hola parte iha tópiku rua ne'e. Maibé atu hahú, ha'u hakarak fahe ha'u-nia intervensaun ne'e ba iha kategoria ka grupu tolu. Ida, ka primeiru maka mandatu do Banku Sentrál, segundu maka inkluzaun finanseira, terseiru maka jestaun fundu mina-rai. Para bele fó koñesimentu uitoan ba ita-boot sira, tantu ba públiku, tanba dala barak ita-boot sira rona Banku Sentrál, mas dala ruma sei konfuzaun uitoan, ou seidauk iha koñesimentu kle'an sobre saida maka Banku Sentrál halo, tuir kompeténsia ne'ebé ke ita-nia Estadu fó. Entaun, Banku Sentrál iha mandatu fundamentál haat. Ida maka atu asegura estabilidade finanseira iha Timor-Leste, katak iha ita ninia rai-laran, Banku Sentrál iha papél atu regula, no mós atu promove kresimentu indústria finanseira iha ámbitu ida saudavel. Signifika instituisaun finanseira, tantu banku no mós instituisaun finanseira não bankária, nia tenke halo ninia funsaun ho di'ak, hodi nune'e bele suporta dezenvolvimentu sosioekonómiku iha ita-nia rai-laran. Para instituisaun finanseira sira-ne'e bele hala'o ninia knaar ho di'ak, Banku Sentrál maka tenke kontrola sira, regula sira, superviza sira, fasilita sira, suporta sira. Ida-ne'e mandatu primeiru. Mandatu segundu maka promove sistema pagamentu nasionál. I tranzasaun sira ne'ebé ke envolve pagamentu, ninia sistema ne'e promove husi Banku Sentrál. Hanesan agora daudaun, ita-boot sira dala ruma la bá halo pagamentu ou selu sasán ho osan fíziku, ida-ne'e mós responsabilidade Banku Sentrál ninian. Ita-boot sira bá halo pagamentu uza osan eletróniku, tantu kartaun, tantu ho telefone, ida-ne'e mós papél Banku Sentrál ninian. Katak Banku Sentrál maka tenke kria sistema, servisu hamutuk ho indústria finanseira, hodi iha sistema, hodi bele fasilita indivíduu ou negósius para bele iha sistema pagamentu ne'ebé ke efikás, efisiente, hodi fasilita efisiénsia ekonómika iha ita-nia rai-laran. Tantu ida-ne'e ba sistema pagamentu ne'ebé ke ita uza iha ita-nia rai-laran, no mós sistema pagamentu ne'ebé ke ita uza ba rai-liur ka ita bolu dehan cross border payment. Por ezemplu, ha'u la hatene alin sira viajen uitoan ka lae. Se ita-boot sira bá Indonézia, ita-boot sira ema halo pagamentu ne'e ho uza telefone de'it, ka uza QR de'it. Ne'e sira bolu dehan QRIS. Ne'e, QRIS. Ne'e Banco de Indonésia mak promove. Entaun ita-nian Timor mós ita dezenvolve daudaun ita-nian sistema QR ne'e ita bolu dehan TUQIR, TUQR. Ne'e ka, ne'ebé ke ita sei lansa iha fulan Agostu, entaun mai fali ita bele lakon, ou ita bele lakon karteira, la lori osan, mas ita tama ba loja, ita sei bele halo pagamentu, tanba ita uza pagamentu ho telefone, ho QR. Ne'e ka? Ikus mai ami mós sei servisu ho nasaun sira seluk, liuliu ho Indonézia, para ita bá Indonézia, ita bele halo pagamentu ita-nia TUQIR, sira mai iha ne'e, sira bele halo pagamentu ho sira-nia QRIS. Mas sé mak halo buat ne'e, iha ita-nia rai, só Banku Sentrál mak halo. Terseiru mandatu maka halo polítika monetária. Ha'u tau ida-ne'e terseiru, mas loloos ida-ne'e maka primeiru. Polítika monetária ne'e katak Banku Sentrál nia influénsia kustu de osan, ou nia kontrola sirkulasaun de osan i kustu de osan iha merkadu, hodi nune'e bele fasilita konsumu, no mós fasilita investimentu, nune'e kontribui ba kresimentu ekonómiku ita-nia rai-laran. Ha'u husu deskulpa alin sira tanba ita-boot sira iha departamentu ne'ebé ke la'ós ekonomia, dala ruma termu sira ekonomia ne'ebé ke ami uza ne'e difisil ba imi, nune'e sira karik difisil husu para ha'u bele esklarese ho didi'ak, tanba termu balun keta ita-boot sira la familiar. Maibé halo polítika monetária ne'e mak ohin ha'u hatete ne'e. Banku Sentrál nia kontrola osan hira maka bele sirkula iha ita-nia ekonomia. Nia bele dehan osan barak liu nia bele dada fali, osan uitoan nia bele aumenta tan, hodi nune'e osan ne'e ninia valór sa'e ka tun iha merkadu, ka iha ekonomia, liuliu iha banku sira, funan ne'e, atu nune'e bele influénsia ema para ba kréditu tan hodi halo investimentu konsumu, ou influénsia ema para lalika halo kréditu tan, mas ba rai sira-nia osan iha banku, hodi nune'e sira bele halo osan. Mas ida-ne'e só Banku Sentrál mak halo. Iha ita-nia kazu agora, mandatu ida-ne'e Banku Sentrál seidauk bele ezekuta, tanba ita uza dolar Amérika. Nune'e ita la imprime ka ita la prodús dolar, entaun ita labele kontrola ninia kuantidade iha merkadu, iha ekonomia. Ita só, ita presiza osan dolar, ita husu Banku Rezerva Amérika imprime mai ita, i depois mak ami distribui. Mas imajina, aban-bainrua ita iha osan rasik, ita la husu ona ema. Ami sira iha Banku Sentrál ne'e, ami haree katak presiza imprime osan hodi distribui ba ita-nia ekonomia, ami imprime, ami distribui daudaun. Mas agora daudaun labele. Nune'e mandatu ida halo polítika monetária, seidauk bele halo. Mandatu kuatru, maka halo jestaun ba rezerva ka rekursu finanseiru Estadu ninian. Iha kazu ita-nian espesífiku agora maka halo jestaun ba fundu mina-rai nasaun ninian. Entaun, ho mandatu haat ida-ne'e, bazeia ba tópiku ne'ebé ke Tatoli fó, ha'u tenta elabora uitoan, liuliu iha primeiru, inkluzaun finanseira, segundu maka ha'u tama ba jestaun de fundu mina-rai. Ita ko'alia sobre inkluzaun finanseira, iha ne'ebá iha palavra rua fundamentu. Ida maka inkluzaun, ida maka finanseira. Inkluzaun ne'e katak saida? Inkluzaun ne'e katak ema hotu, ou la'ós ema hotu, mas ema barak, maioria, faz parte husi saida mak ita halo. Por ezemplu, agora ita iha ruangan ida-ne'e, ne'e ita sira-ne'e faz parte, ita sira-ne'e inklui iha ruangan ida-ne'e. Sira ne'ebé ke sai, ne'e eksklui. Entaun, wainhira ita temi dehan inkluzaun finanseira ne'e, ida maka, palavra ida mak inkluzaun, ida mak finanseira. Ne'e katak servisu finanseiru ne'ebé ke presta husi instituisaun bankária no la'ós bankária, ka ita bolu dehan instituisaun finanseira, ita espera katak ema hotu partisipa. Alin sira partisipa, inan-aman sira iha foho partisipa, ema hotu partisipa. Partisipa iha sentidu saida? Konforme servisu ne'ebé ke sira hakarak asesu. Por ezemplu, alin sira bele konsidera tama ba ou hola parte ka partisipa iha inkluzaun finanseira, no kazu, ita-boot sira halo pagamentu ba imi-nia propinas, imi la bá ona selu fizikamente, mas imi uza plataforma dijitál, hanesan agora daudaun se la sala, imi uza saida karik? Mosan imi uza ka? Ou Livin ka, hanesan mobile banking sira-ne'e, imi uza ida-ne'e, imi selu imi-nia propinas, ne'e ita-boot sira konsidera tama ona ka inklui ona ba servisu finanseiru. Normalmente sasukat ida báziku liu atu hatete dehan ema ne'e hola parte ka faz parte iha prosesu de inkluzaun finanseira, maka nia asesu ba servisu ne'ebé ke fó. Ita-nia inan-aman sira, por ezemplu, iha foho, nia labele mai Dili, labele asesu ba banku, la hatene uza mobile banking, la hatene uza karteira eletrónika hanesan Mosan, T-Pay, T1 ho sira seluk. Maibé, sira iha ne'ebá maka sira bele asesu iha ne'ebá hodi simu sira ninia, naran saida, idozus, ida-ne'e mós ita bele konsidera dehan nia asesu ba servisu finanseiru, entaun konsidera hanesan hola parte iha servisu finanseiru ka hola parte iha kampaña de inkluzaun finanseira. Ida ohin Tatoli fó dehan literasia finanseira ne'e halo nusá. Literasia finanseira ne'e atu hatete katak ita iha koñesimentu sobre oinsá atu jere ita ninia rekursu finanseiru. Uluk ha'u sei iha finansas, ami halo peskiza ida sobre saida mak halo Timor-Leste ne'e ema kiak barak. Iha ne'ebá ne'e iha kauza fundamentál rua. Ida maka oportunidade limitadu, ida maka ita ninia hahalok rasik. Oportunidade limitadu katak saida, katak ita la iha servisu, nune'e la iha rendimentu, nune'e ita kiak, ita iha liña kiak ninia okos. Ne'e kauza primeiru. Mas kauza ida-ne'e ne'e problema sistémiku iha ekonomia. Ne'e ita tenke buka nia solusaun. Mas kauza segundu ne'e maka interesante. Katak ita-nia hahalok rasik. Ita-nia hahalok rasik ne'e katak saida. Ami uza sasukat rua. Iha Timor-Leste, ninia hahalok mak halo nia kiak iha sentidu wainhira nia hasoru lia moris ou lia mate, nia dala ruma gasta osan tuir ninia kbiit finanseira. Ne'e ka, kbiit finanseira. Por ezemplu, ita-nia inan, ou ita, por ezemplu, ha'u-nia aman, nia funsionáriu, nia simu saláriu 300 por mês. Mas derrepente lia ida kona nia feto-saan, nia lori karau. Nia lori karau, katakanlah karau ne'e 900 dólar. Entaun nia tenke kompromete ninia saláriu fulan tolu nian para bá responde lia ne'e. Nune'e ita tau iha hanesan sasukat ema kiak ka la kiak, haree husi aspetu despeza nian, pelumenus nia ho nia família kiak durante fulan tolu. Mas ida-ne'e tanba ita ninia hahalok rasik. Ha'u tenta liga ida-ne'e ba fali literasia finanseira. Ida-ne'e tanba saida? Tanba koñesimentu finanseira maka sei mukit. Iha prinsípiu ida báziku liu iha literasia finanseira maka despezas labele boot liu reseitas. Mínimu liu ou aat liu ona maka despezas tenke hanesan ho reseitas. Ka osan ne'ebé ke ita gasta tenke hanesan ho osan ne'ebé ke ita hetan. Labele bá gasta liu fali ida ne'ebé ke hetan. Kuandu ita gasta liu ida ne'ebé ke ita hetan, signifika ita tenke bá debe. Debe mak ita la konsege selu, ita stress, bele tara an. Mas ida-ne'e hanesan ha'u fó koñesimentu ki'ikoan de'it, dehan literasia finanseira liga ho hanesan ezemplu konkretu sira ohin ha'u temi para fó memória ba ita-boot sira. Nune'e Banku Sentrál, ita-boot sira bele bá vizita nia website. Iha módulu ida ne'ebé ke ami bolu dehan family budgeting. Katak iha ne'ebá se karik ha'u maka dona de casa, ha'u-nia la'en de'it maka hatama rendimentu mai ami-nia uma-kain fulan ida, por ezemplu, 500, pelumenus ha'u tenke halo planu oinsá atu 500 ne'e fulan ida, hodi nune'e bele to'o. Grasa de Deus, se ha'u gasta didi'ak, ou halo planu familiár, ou planu de orsamentu familiár mak di'ak, ha'u bele halo saving, ka ou ha'u bele bá halo tabungan uitoan. Mas kuandu labele liu ona, pelumenus ha'u labele gasta 500 dólar fulan ida. Ida-ne'e maka hanesan introdusaun ki'ikoan ida husi literasia finanseira. Espande uitoan husi kontestu ida-ne'e, iha mundu ida modernu agora, aumenta tan espasu rua ba iha literasia finanseira. Ida maka ita bolu dehan literasia finanseira dijitál, ida fali maka ita bolu dehan financial health, Tetun dehan saida karik. Saúde finanseira. Ha'u esplika ida por ida. Literasia finanseira dijitál ne'e atu hatete hanesan ne'e. Agora hanesan ohin ha'u hatete, ita halo pagamentu ho telefone. Entaun, ita la'ós hatene de'it osan fíziku, mas ita mós tenke hatene ona osan eletróniku. Hanesan ohin, imajina, ita-boot sira dala ruma seidauk halo gastu boot. Mas sira ne'ebé ke esperiénsia ona halo gastu boot, ita bá loja, ita hasai 100 dólar, hodi bá selu sasán, ita sente todan uitoan tanba ita hasai kedas 100 dólar hodi bá selu. Tanba ita haree osan fíziku. Mas se karik ita bá loja, maka atu selu sasán 100 dólar, mas ho telefone de'it, QR de'it, ita ninia, ita bolu dehan psychological attachment. Ka ninia sentimentu ne'ebé ke attach ho ita-nia despeza ne'e la hanesan. Tanba dala ruma dijitál de'it, ita bá, cik, lian ona, ita bá ona. Mas imajina, ohin ó hasai ita tahan 100 dólar. La'ós ida falsu ne'e. 100 dólar, ita-boot sira bá hasai hodi selu, maski imi sosa sasán ho valór 100 dólar, mas imi sente dehan, oi, nusá mak ha'u tenke hasai kedas 100 dólar. Ida-ne'e maka ohin hatete ne'e, ita tenke aprende mós literasia finanseira dijitál i tenta adota ida-ne'e ou absorve ida-ne'e ba iha ita ninia hanesan vida loroloron nian, hodi nune'e ita bele komprende i ajusta. Agora, ida fali ohin financial health ne'e atu hatete hanesan ne'e, ema tenke iha koñesimentu ba oinsá jere ninia osan, ema tenke iha koñesimentu oinsá atu jere ninia osan husi meius dijitál, i para kontribui ba ninia saúde finanseira. Hanesan ohin, se ha'u iha 500 dólar por mês saláriu, pelo menos ha'u tenke gasta mínimu 500 dólar. Ou tá aat liu ona 500 dólar. Mas para iha saúde finanseira, ha'u berusaha para gasta de'it 300 dólar, ha'u sei iha 200 dólar para jaga-jaga. Keta iha buat ruma karik, ita bolu de'it emergency fund. Iha buat ruma karik, ha'u iha kbiit finanseira hodi responde. Tanba enkuantu ha'u gasta hotu, ha'u la iha saúde ka kbiit finanseira, atake ruma mai ou situasaun ruma mai ne'ebé ke rekere ha'u-nia kbiit finanseira atu responde, enkuantu ha'u la iha, ne'e signifika la'ós saúde finanseira, mas ne'e moras finanseira. Agora, tanba orsida pergunta barak, i ha'u mós lakohi ko'alia barak, orsida ita-boot sira husu maka ita bele elabora di'ak liu. Ha'u tama ba kestaun terseiru, ne'ebé ke importante tebetebes, maka jestaun fundu mina-rai. Banku Sentrál simu mandatu hodi jere Timor-Leste ninia rekursu finanseira úniku. Tanba ne'e maka dala barak ema mai dala ruma halo kómiku uitoan, liuliu governu dehan, governu ne'e ninia torneira ne'e Banku Sentrál mak kaer. Ami hakarak taka ka loke ne'e iha ne'ebá. Tanba osan ne'e ami mak jere. Mas ninia lei ne'e la hatete dehan loke taka torneira ne'e, ita tenke la'o tuir nia lei. Mas saida mak ha'u hakarak hatete, primeiru, mak ami simu mandatu jere ita-nia fundu mina-rai. Jere iha sentidu saida? Jere iha osan ne'ebé ke iha ne'e, labele tuur de'it iha banku, ou labele tau de'it iha banku, mas halo nusá para osan ne'e moris. Osan ne'e moris. Entaun, atu halo osan ne'e moris, ami-nia kbiit ne'ebé ke mandatu fó maka tenke halo investimentu ba fundu mina-rai. Nune'e ho mandatu ne'ebé ke fó, Banku Sentrál halo jestaun de investimentu fundu mina-rai. Ha'u hakarak partilla iha ne'e dadus balun, foin daudauk ami prepara slide, mas la konsege mosu iha ne'ebá be, loos ona. Kebetulan informasaun balun mós segredu hela be, partilla hotu mós labele. Oke. Totál osan ne'ebé ke ita hetan husi fa'an mina no gás husi ita-nia tasi Timor ne'e hamutuk 25,29 mil milhões. Ka dala barak ita bolu dehan 25,29 bilhões. Ne'e ka? Ne'e osan ne'ebé ke ita hetan husi fa'an mina no gás. Desde inísiu to'o fim de, ou to'o março, to'o 31 de março, ne'e ka? 25 koma, ita bele hatete 25,3 billion, eh? Billion ne'e, miliar US dollar. Mas di'ak liu ita uza Tetun tanba orsida média barbarak iha ne'e, ha'u ta'uk se ita sala fali, ita ulfatuk moras, parlamentu uza tan, ne'e ita ulfatuk moras liu. Di'ak liu ha'u halo didi'ak tiha buat ne'e. Ita-nia osan ne'ebé, totál osan ne'ebé ke ita hetan husi fa'an mina no gás husi Bayu-Undan, hamutuk 25,29 bilhões dólar Amérika. I depois husi totál osan ida-ne'e, ho mandatu ne'ebé ke ami iha, osan la'ós tau de'it iha banku, ami investe. Entaun, desde ita investe to'o 31 de março ne'e, tinan ida-ne'e, totál retornu investimentu hamutuk 11,93 bilhões. Ne'e totál, eh? Kada tinan la hanesan. Ita-nia esperiénsia tinan tomak, tinan barak mak ita manán, mas tinan rua ka haat hanesan ne'e ita-nia retornu ne'e negativu. Mas ha'u hatete dehan totál husi, desde ita investe to'o 31 de março 2026 ne'e, hamutuk 11,93 bilhões. I depois, kada tinan ita-boot sira akompaña governu halo diskusaun orsamentu ho parlamentu, to? Entaun, kada tinan osan sira-ne'e ita tau hamutuk ne'ebé ke dada ona, parlamentu aprova dada ona hodi finansia despeza Estadu, desde fundu ne'e estabelese to'o 31 de março, ne'e hamutuk 19,06 bilhões. Ita-boot sira hakerek, para orsida ita halo ninia matemátika simples de'it. Ba tan uitoan, ba tan lai. Ba tan slide ka la slide ne'e. Ba uluk lai, lai, ha'u hatudu lai. Ba uluk ida ohin, lai. Slide primeiru, ba tan, ba tan, ba tan. Não, não, ba oin, ba oin, ba oin. Ba oin, ba oin. Ba oin. Ba oin. Ba tan, ne'e, maun. Ba tan. Ba tan, ba tan. Oh, hakarak ba ida be boot ne'e. Ida-ne'e de'it. Ita-boot sira haree ne'ebá. Agora, ohin ha'u ko'alia 19,06 bilhões totál levantamentu ka totál osan ne'ebé ke governu dada ona hodi finansia ninia despezas públikas. Ita-boot sira-nia dosente ne'ebé ke governu selu ne'e faz parte husi 19 ne'e. Ha'u ko'alia halimar, haree pak dosen no ibu dosen hamnasa tiha. I depois imi sira balun keta simu veteranus nia osan tanba imi veteranu nia oan, ne'e faz parte husi 19 ne'e. Tatoli sira-ne'e funsionáriu sira-ne'e, ne'e mai husi 19 hotu. Agora, totál balansu fundu mina-rai, to'o ohin, to'o dia 31 de março ne'e, hamutuk 18,31 bilhões. Ida-ne'e maka dala barak ami bolu dehan tabun oksijenu Timor-Leste nian mane. Ita sementara ita-nia tabun oksijenu ne'e 18,31 miliar US dollar. Ita kuandu hakarak uza lalais oksijenu hotu, ita mate. Ita hakarak uza uitoan-uitoan, to'o ita-nia tempu, ita-nia oan nia tempu, ita-nia bei-oan sira-nia tempu, osan ne'e dala ruma sei iha. Ne'e ka? Entaun, Banku Sentrál ninia mandatu em termos de jere fundu mina-rai ne'e nusá, ne'e ita-boot sira haree husi ami-nia prestasaun iha hatama osan 11,93 bilhões ne'e. Tanba ida-ne'e maka retorno de investimento fundu mina-rai. Maibé la'ós ida-ne'e de'it, ida koluna sira-ne'e tomak ne'e tanba osan ne'e ami mak jere, tantu Parlamentu aprova, governu hakarak dada, bainhira husu atu dada tenke liu husi ami. I depois ami servisu hamutuk para fó hanoin oinsá atu asegura sustentabilidade de fundu ida-ne'e. Ita-boot sira bele haree gráfiku iha kraik ne'e. Gráfiku iha kraik iha 2005, bainhira ita estabelese ita-nia fundu, ne'e osan uitoan hela. I depois kada tinan mai-mai osan sa'e. Sa'e maka'as to'o iha 2020 ou 2021. Mas sa'e maka'as to'o iha 2021 ne'e tanba ita-nia mina mós momentu ne'ebá sei iha. Sei iha uitoan, ninia reseita sei iha. Maibé depois de ida-ne'e, hanesan tinan ida-ne'e ou tinan kotuk, tinan kotuk ita hetan osan husi mina-rai ne'e por volta de 36 milhões de'it ona. Katak kuaze osan husi fa'an mina no gás la iha ona. Ne'ebé ke agora ita depende de'it ba Maromak tulun ita para merkadu ne'e nafatin di'ak hodi retorno de investimentu ne'e di'ak para ita nafatin iha balansu ne'ebé ke sufisiente hodi gasta. Ha'u bele imajina, ne'e hanesan ha'u-nia imajinasaun de'it. Balansu 18,3 ne'e maka la iha. UNTL kontinua eziste. Ne'e katak dosente sira presiza selu sira, tanba sira mós presiza, nia família presiza moris. Ne'e halo nusá, governu osan la iha atu selu ona dosente sira husi UNTL. Entaun saida mak akontese? Estudante sira maka tenke selu maka'as propinas. Agora kala ita-boot sira selu uitoan propinas tanba ita depende hela ba 18,3 ne'e. Uluk ami-nia tempu kala semestre ida ami selu 15 dólar de'it karik. Ha'u mós uluk UNTL 15 ka 30, 15. Agora ha'u la hatene. Agora foin 30. Entaun imi-nia sorte. Tanba hanesan ami sira estuda ekonomia ne'e, husi ami-nia tempu 2000, to'o 2005 karik, eh? Ne'e inflasaun husi 2005 to'o mai 2025 ne'e, ne'e hanesan 15 dólar momentu ne'ebá ne'e ita baku ba inflasaun agora ne'e kala besik ona 200 dólar karik. La to'o mas kala 115, 150 dólar hanesan ne'e. Ne'ebé ita-boot sira ne'e, ida uluk ami selu 15, ita-boot sira selu 30 agora, justru agora ne'e baratu liu ida 15 ida uluk ne'e. Se karik ita konverte inflasaun ne'e tama. Ne'e ka? Tanba osan nia valór 15 dólar iha momentu ne'ebá ho 15 dólar agora la hanesan. 15 dólar agora kompara ho 15 dólar momentu ne'ebá, 15 dólar agora ne'e dala ruma 1 dólar de'it. Oke, ida-ne'e maka hanesan informasaun jerál ne'ebé ke ha'u hakarak partilla ho ita-boot sira. I ha'u hein para ita-boot sira bele husu pergunta ne'ebé ke krítiku, investigativu, hodi nune'e bele provoka ami para fó informasaun barak liután. Iha matéria ne'ebé ke barak liután, mas ha'u lakohi halo monopolia hodi ko'alia mesak, ha'u hakarak husu ita-boot sira, ou haree ita-boot sira-nia reasaun, haree ita-boot sira-nia pergunta. Obrigadu. Di'ak, obrigadu barak. Ita-nia basa liman ba señór governadór. Di'ak, ita-boot sira iha ona perguntas atu husu? Iha perguntas ka lae, mas antes ha'u pasa ba ita-boot sira, ha'u iha perguntas ida, señór governadór, iha tinan 2021, fundu ne'e ita fahe ba karteira likidez no karteira kresimentu ne'e. Iha ha'u-nia pergunta iha ne'e maka, investimentu saida maka Banku Sentrál investe ona no asegura fundu ne'ebé sufisiente hodi kobre ba despeza governu iha kurtu prazu nia laran? Teste, teste. Obrigadu. Pergunta ne'e di'ak, ohin 11 e tal bilhões retornu investimentu ne'ebé ke hetan ne'e, la'ós monu husi lalehan de'it, ne'e ita investe. Entaun ita investe ne'e, pergunta ne'e ohin husu, ita investe iha saida? Ita investe iha karteira de investimentu rua. Ida maka títulu tezouru, ida fali maka asoens. Ha'u esplika ida por ida tanba ida-ne'e só ema estuda ekonomia mak hatene. Títulu tezouru ne'e katak ita fó empréstimu ba Estadu ida, Estadu maka empresta ita-nia osan, gasta, depois to'o nia tempu, nia fó fila ita-nia osan ho ninia funan. Iha ita-nia kazu, ita investe títulu tezouru ne'e iha rua. Maioria iha títulu tezouru Amérika ninian. Katak ita fó fali ita-nia osan ne'e ba governu Amérika mak empresta, i depois to'o nia tempu, nia fó funan mai, ho ita-nia osan fila mai. Ne'ebé dala ruma mosu pergunta, be Amérika be riku loos ona, nusá empresta fali ita-nia osan? Imi dala ruma husu ida-ne'e to? Ida-ne'e pergunta ne'ebé ke lejítimu. Mas lala'ok merkadu finanseiru ne'e nune'e duni. Hanesan governu Amérika, nia hakarak gasta, mas nia osan ne'ebé ke nia kolekta husi impostu la to'o, entaun nia fa'an tiha ninia títulu tezouru. Hanesan nia dehan ha'u hakarak empresta, sé maka hakarak sosa, sé maka fó empréstimu mai ha'u. Iha ne'ebá ita haree katak, ui, nia hakarak empresta, Amérika, ita fiar dehan Amérika ne'e tidak mungkin bangkrut. Tanba Amérika mak bangkrut, ekonomia mundu la eziste. Ita fiar dehan nia bele selu fila fali. Segundu dehan, ui, nia funan di'ak. Entaun ita kebetulan ita-nia osan iha ne'ebá hela, ita dehan, oke, ha'u sosa. Enkuantu ita sosa, ne'e mak ita bolu dehan ita investe iha títulu tezouru. Ita sosa katak ita foti tiha ninia surtahan títulu tezouru ne'e, i depois iha ne'ebá ne'e, i depois ita troka ho ita-nia osan ba, para nia gasta. Ita kaer hela nia surtahan. Mas surtahan iha ne'ebá ne'e hakerek. Nia empresta ita-nia osan hira, i depois nia funan hira. To'o tempu hira mak nia fó fali ita-nia osan ho nia funan. To'o nia tempu, ita fó fali ita-nia saida ba, ita surtahan ninian ne'e ba, nia fó fali ita-nia osan mai. Ne'e mak ita bolu dehan ita investe títulu tezouru, depois ita hetan retornu balun ne'ebé ku iha hatete. Ida fali, ita investe iha karteira de asoens. Karteira de asoens ne'e hanesan ne'e. Ita investe iha kompañia. Imi balun iha ne'e uza Apple ka lae? Hanesan ne'e, ne'e produtu ida-ne'e. Ne'e ita investe iha ne'ebá. Ne'e ya. Ha'u la orsida ninia tékniku ne'e hanesan saida demais, mas dala ruma konfuzaun. Hanesan kompañia ne'ebé ke Apple, ne'e ita halo investimentu iha ne'ebá, ita tama ba merkadu finanseiru, iha lista de kompañia ne'ebé ke iha ne'ebá, ita la bá kedas Apple ne'e. Ita bá iha lista ne'e, dehan ha'u hakarak sosa lista, investe iha lista ne'e. Tanba Apple iha ne'ebá, entaun ita investe iha lista ne'e, ka ita bolu dehan indeks. Indeks ne'e, enkuantu iha, entaun Apple mós ita-nia osan tama uitoan iha ne'ebá, faz parte husi ita investe iha ne'ebá. Enkuantu Apple ne'e mak ema sosa barak, nia hetan retornu, iha dividendu, fó retornu mai ita. Retornu mai ita. Ou nia hanesan asoens, Ka ninia saham ne'e maka nia valór sa'e, entaun ita-nia aset ne'e mós ninia valór aumenta. Entaun ida-ne'e maka kontribui ba retornu sira ne'ebé ke ita hetan. Nune'e ohin ha'u hatete ne'e dehan, tanba ita-nia fundu ne'e ki'ik demais, ita labele influénsia merkadu. Ita labele kontrola merkadu, mas ita la'o tuir merkadu. Nune'e ohin ha'u hatete dehan, espera ke Maromak tulun ita, merkadu ne'e nafatin favorese para karteira sira hanesan merkadu de investimentu, hanesan karteira títulu tezouru, asoens sira-ne'e nafatin di'ak para ida ne'ebé ke ita investe nafatin fó retornu mai ita hodi sustenta ita-nia despeza tantu ba ita-nia jerasaun no mós jerasaun futura. Di'ak, ha'u fó tempu ba kolega na'in-tolu bele hasai liman, hi'it liman, i depois karik ita-boot sira halo perguntas direta. Bele mai oin ka kolega tékniku sira? Oke. Mikrofone iha ne'ebá? Sin. Di'ak. Temi ita-boot sira-nia naran, husi departamentu ne'ebé, i foka kedas ba perguntas, ne'e ka? Di'ak, obrigadu ba oportunidade i respeitu ba señór governadór. Ha'u husi Fakuldade Ekonomia Jestaun. Hanesan dúvida ida ne'ebé maka mosu iha hanoin ida katak, se bainhira transparénsia iha jestaun fundus sufisiente atu evita korrupsaun ka lae, ne'e ida. Se segundu, hanesan ohin esplika katak iha papél ba iha mandatu BCTL ne'e, iha mós asegura ba iha ita-nia finansiál, no ba mós regula, sin, iha regula finansiál nian. Entaun, se bainhira ita-nia fundu petróleu ida ne'ebé maka 18 bilhões ne'e remata ka atu hotu, sá alternativa maka bele halo sai nafatin 18 bilhões ne'e, ne'e segundu. Terseiru ninian, karik sistema monetáriu, polítika monetária ne'e la'o ho normál. Oinsá maka atu kontrola merkadu liberál husi ita-nia liña fronteira. Ne'e terseiru. Hanoin husi ha'u mak ida-ne'e, obrigadu barak. Di'ak, hanoin ida katak señór governadór responde tiha, depois mak perguntas tuirmai. Obrigadu. Alin naran saida? Tito. Oke, ha'u hanoin pergunta sira-ne'e, não sei, Zito, ka? Deskulpa, deskulpa. Pro Zito. Pergunta sira-ne'e mesak di'ak, i ha'u haree ita-boot husi Departamentu Ekonomia be komprende saida mak ami hatete, mas sira ne'ebé ke husi departamentu seluk dala ruma struggle uitoan ka difisil uitoan atu komprende, mas sira ida ne'ebé ke imi la komprende imi husu. Ami iha ne'e para ajuda imi hodi komprende. Pergunta primeiru, fundu mina-rai ita-nia osan, ita hotu nia osan, sira ne'ebé ke tuur iha ne'e, sira ne'ebé ke iha uma iha fatin hotu-hotu, naran katak timoroan, ne'e ninia osan mak ne'e, ohin balansu 18.3 ne'e, ita hotu nia osan. Kebetulan, ita-boot sira fiar ami, mas ita-boot sira fiar uluk parlamentu, tanba imi hili parlamentu, membru parlamentu, imi fiar sira, sira halo lei, depois sira fiar ami, ami mak jere. Ne'e ka? Ne'ebé ita hotu nia osan, kebetulan ita-boot sira fiar ami jere. Agora, pergunta ohin ne'e, transparente ka lae? Ita ninia fundu mina-rai em termos de governance, ka jestaun, ne'e ninia transparénsia ne'e salah satu yang terbaik iha mundu. Tanba saida? Ha'u fó ezemplu de'it. Ami jere, nein duit metan ida bele sai husi fundu ne'e, sein liuhusi prosesu naruk ida. Por ezemplu, governu hakarak osan husi fundu, nia tenke prepara orsamentu, governu prepara orsamentu. Mas la'ós bá kedas Banku Sentrál hodi haruka osan ne'e mai. Nia tenke bá fali parlamentu. Parlamentu aprova orsamentu ida-ne'e, maka foin fila fali mai nia, nia uza aprovasaun de parlamentu ne'ebé ke reprezenta ita hotu ne'e, hodi husu Banku Sentrál, Banku Sentrál haree katak iha baze legál maka foin aprova para osan ne'e bele sai. Ne'e ka? Ne'ebé ninia prosesu de hanesan, ita bolu dehan saida, transparénsia, kontrola malu ne'e maka'as loos. Agora, sobre transparénsia ninian, ida mai partilla hanesan ida-ne'e ho ita-boot sira-ne'e, ne'e mós faz parte husi transparénsia. Ita mak lakohi iha transparénsia, Tanba sá mak ha'u tenke mai hatete dehan ita-nia fundu ne'e nia balansu mak ne'e. Nia retornu nia balansu mak ne'e. Nia, ita hetan husi mina nia balansu mak ne'e. Tanba iha nasaun balun, ami aprende, iha nasaun balun, sira bolu dehan informasaun finanseira ne'e seguransa nasionál. Ema kuandu hatene ita-nia kbiit finanseira, ema bele koko ita-nia kbiit, atu defende ita-nia seguransa. Maibé ita la tau ita-nia fundu mina-rai hanesan ke bele provoka ka ameasa seguransa nasionál. Tanba de'it lei hatete dehan ita tenke transparénsia, ou ita tenke promove transparénsia. Nune'e iha ne'ebá iha prinsípiu tolu ne'ebé ke ita-nia fundu mina-rai ne'e opta. Ida maka promove transparénsia, ida maka asegura ninia sustentabilidade, ida fali maka nia integridade ne'e tenke iha. Ne'e ka? Ne'ebé integridade iha sentidu ida instituisaun sira ne'ebé ke envolve iha prosesu jere no dada osan ne'e tenke hatudu ninia integridade. Tanba ne'e maka transparénsia ne'e iha. Ohin kestaun segundu sobre ami-nia papél ba asegura estabilidade finanseira. Deskulpa, ema. Terakhir. Oke. Oke. Promove, oke. Ohin hatete dehan oinsá ami bele hala'o ami-nia knaar atu asegura estabilidade finanseira no kazu fundu mina-rai la iha ona. Iha situasaun ida-ne'e, hanesan ne'e. Se karik imi husu ha'u-nia opiniaun pesoál, ha'u iha mehi ida, katak ita tinan-tinan gasta ne'e labele foti ona osan husi fundu. Husi ba osan iha ne'ebá ne'e bercucu beranak. Katak osan ne'e semakin tumbuh, semakin boot. Mas ita-nia situasaun labele. Ita-nia reseitas doméstika ka osan ne'ebé ke kolekta husi impostu ne'e ki'ikoan, nune'e pasiénsia. Fundu foin tuur ahi ba foti kedas ninia oan ne'e mai. Ne'ebé nia labele bercucu beranak, eh? Nia mak hanesan ita-boot sira ohin akompaña grafik ne'e, nia mak monu ho 18 billion sira-ne'e. Ita hakarak sa'e ba 30, 40, labele tanba sa'e uitoan governu foti, sa'e uitoan governu foti, ne'e ka? Ida-ne'e mak ita-nia situasaun. Mas se karik ida ideál liu ne'e, hanesan husik ba nia bercucu beranak. Ita investe ho didi'ak para nia bele boot, i depois ba oin, se la'ós ita mak uza, ita-nia oan, bei-oan sira mak uza. Agora, mas se karik fundu ne'e mak ita uza i depois remata, saida mak ita halo? Ita-boot sira, ha'u labele ba ida teoria ekonomia demais, dala ruma imi konfuzaun. Ita, ha'u lori ba mikro uitoan i depois ba makro, eh. Ita jere nasaun ne'e iha nivel makro, jere atividade individuál ne'e mikro. Ita ba uma-kain de'it, eh. Hanesan ita sira-ne'e iha família hotu. Família ne'ebé ke moris makmur, ha'u hatete ba imi. Ne'e sira, ou família ne'ebé ke hanesan iha osan, ne'e ninia inan-aman funsionáriu de'it ka ou sira halo bisnis? Imi hatete mai ha'u. Ida ne'ebé halo bisnis. Funsionáriu de'it ne'e hidup pas, pas, pas. Ne'e hidup pas, pas. Ita sementara ne'e kategoria funsionáriu de'it. Katak ita-nia rendimentu mak mina-rai, ya, ita depende ba ida-ne'e gasta uitoan. Mas ita hakarak moris makmur, tenke halo bisnis. Bisnis ne'e mak saida, ita-nia ekonomia setór privadu tenke buras. Ita tenke esporta barak, prodús barak, esporta barak, para osan tama. Kuandu osan tama, ne'e mak foin dehan ita-nia moris ne'e makmur. Husi ne'e ninia interligasaun ne'e iha. Ne'e kuandu ita esporta, klaru ke ita tenke prodús. Ita prodús, ema mak prodús. Ema prodús, ema iha servisu. Ema iha servisu, ema iha osan. Ne'e husi ida hanesan ninia siklu ne'e iha. Mas saida, ha'u fó analogi simples de'it. Se ita mak hanesan ba servisu de'it, active income de'it, restu la iha, hidup pas-pas. Mas ita kuandu halo bisnis, pasti hidup makmur. I imi, tanba ita-boot sira estuda, aban-bainrua sei tama ba mundu reál, merkadu, prepara imi-nia an ba para halo ita-nia ekonomia ne'e buras, asegura para ita labele dada demais osan husi fundu mina-rai para nia bercucu beranak, ekonomia la'o di'ak, ita-nia bele kontribui ba kemakmuran iha ita-nia rai, hodi nune'e ita-nia fundu, iha kazu ida-ne'e, kuandu fundu remata mós lalika preokupa tanba ekonomia bele sustenta ita. Terseiru, sobre ohin liberal ekonómika, Timor-Leste opta ekonomia livre, ne'e ka? Ita kuandu estuda ekonomia ne'e iha tipo, sistema de ekonomia tolu. Ida maka livre, ida maka kontrola, ou ida maka kahur malu. Ita ne'e ha'u bele hatete dehan livre. Iha tendénsia ba liu livre. Livre tanba ita husik merkadu, ita husik bisnis mak deside. Ita la tama kontrola dehan ida-ne'e, ida-ne'e, ida-ne'e. Agora, ohin alin ninia pergunta ne'e halai liu ba oinsá ita bele kontrola sistema, iha situasaun ida be sistema monetáriu liberál, entaun la'ós ekonomia livre ka? Oke, ha'u husu deskulpa. Se oinsá ita bele implementa ita-nia polítika monetária, sistema ekonomia ne'ebé ke ita opta. Se imi hanesan ha'u fila fali, imi husu ha'u-nia hanoin pesoál, nu'udar governadór, buat ne'e imi live ka? Ui. Governadór hotu-hotu iha mundu ne'e iha mehi atu ninia asinatura ne'e iha ninia osan. Ne'e hotu-hotu. Se imi husu ha'u-nia hanoin pesoál dehan ha'u iha mehi ida-ne'e ka lae, ha'u iha mehi ida-ne'e. Mas ha'u lakohi pusa ha'u-nia mehi ne'e, i depois estraga fali ha'u-nia ekonomia. Ne'e ka? Tanba interese pesoál, tes, tes. Interese pesoál labele boot liu fali interese nasaun. I nune'e, maski ita iha, ha'u iha mehi, instituisaun mandatu, maibé atu bá implementa polítika monetária. Katak ita iha osan rasik, ita halo polítika monetária, ita tenke halo prepara kondisaun sira-ne'e antes de ita tama ba faze ne'ebá. Iha kondisaun fundamentál rua, tuir ha'u-nia hanoin, para Timor-Leste tenke iha molok iha osan rasik. Ida, maka ita tenke kontrola ita-nia despeza públiku. Katak iha défise fiskál, ou balansu entre gasta no hetan iha despezas públikas, ne'ebé ke Ministériu Finansas halo tinan-tinan ne'e, tenke iha balansu. Se lae, ita atu bá iha osan rasik ne'e risku. Tanba saida? Imajina, Finansas hanesan tinan oin hakarak gasta 100 milhões. Ita bá ho nia númeru ipotétiku de'it. Tanba Tatoli mai ho orsamentu 80 milhões kedas. Por ezemplu, ne'ebé nia hakarak nia orsamentu ne'e 100 milhões. Mas nia kolekta de'it reseitas 70 milhões. Entaun nia sei iha gap 30 milhões. Ministériu Finansas ou ministra ou ministru Finansas buka tun sa'e atu hetan 30 milhões hodi mai gasta, la iha osan. Entaun sira hatete PM, Primeiru-Ministru bele hatete ba governadór para imprime osan hodi ita bele gasta. Kuandu ida-ne'e mak akontese ona, independénsia de Banku Sentrál la iha ona, ita-nia osan ne'ebé ke ita imprime ne'e, dala ruma mai di'ak, suporta ona governu gasta. Iha kurtu prazu di'ak, mas ba longu prazu sasán nia folin ne'e sa'e maka'as. Katak osan ne'ebé ke ita imprime ne'e kuaze surat-tahan de'it, valór la iha. Tanba ne'e maka ita tenke iha balansu fiskál hodi nune'e wainhira iha osan rasik karik, hanesan labele telefone dehan imprime osan. Tanba kuandu imprime osan ne'e ikus mai bele prejudika osan valór la iha. Segundu kritéria ne'ebé ke fundamentál maka ita tenke esporta barak. Agora daudaun ne'e ita esporta tinan kotuk ita esporta la to'o 50 milhões. Kuaze kafé de'it. Kuandu ita iha osan, ita-nia osan ne'e ninia valór tenke iha. Para valór osan iha, ema tenke halo demanda. Ema tenke uza ita-nia osan. Sé mak uza ita-nia osan? Estranjeiru sira mai atu sosa sasán husi ita-nia rai, ka ita esporta ba nia sosa, nia tenke uza ita-nia osan maka sosa. Nia kuandu uza ita-nia osan hodi sosa, nia halo demanda ba ita-nia osan. Enkuantu nia halo demanda ba ita-nia osan, osan nia valór iha. Mas ema la halo demanda, ami imprime ha'u-nia asinatura iha ne'ebá, ema haree de'it ne'e osan saida mak ne'e, dala ruma ema la uza tan, Tanba demanda la iha, valór la iha. Tanba ne'e mak ita labele to'o, ita labele bá ho ida be. Ha'u Timor, ha'u nasaun ona, ha'u presiza osan rasik, mas osan rasik ikus mai ne'e sur tahan de'it mós, valór la iha ne'e mós, ne'e la iha sentidu ida. Tanba ne'e mak ita tenke prepara didi'ak antes de ita tama ne'ebá. Espera katak iha ruangan ida-ne'e entre imi ida, aban-bainrua troka ami ou bá turi ami, ha'u-nia pozisi para i depois mehi ida be aban-bainrua ita iha osan rasik ne'e bele realiza. Di'ak. Mas ne'e estuda maka'as, ne'e la'ós halimar. Di'ak, bele halo perguntas? Di'ak, ha'u naran kompletu Domingos da Costa Inácio, husi Fakuldade Siénsias Sosiais i Polítikas. Di'ak, iha ne'e ha'u sei dirije perguntas rua ba señór, primeiru maka, ita akompaña ona gastu públiku daudaun iha dependénsia maka'as ba iha Fundu Petrolífera. Katak iha ona alerta husi Banku Mundiál, katak kondisaun ne'e sei kontinua. No iha 2037 fundus ne'e sei hotu. Karik oinsá BCTL nia rekomendasaun ba governu atu iha polítika fiskál di'ak hodi labele dependénsia ba fundus refere. Iha pergunta segundu maka, nu'udar jestór ba Fundu Petrolífera, oinsá bele jere rikusoin ho prudénsia haree ba governu nia pedidu levantamentu ba fundu ba sustentável OJE kada tinan sempre liuhusi RSE. Obrigadu. Obrigadu. Pergunta sira-ne'e mesak di'ak. Primeiru, ha'u hakarak hatete katak ida be atu fó hanoin mai ita ne'e la'ós Banku Mundiál mak fó hanoin mai ita. Ita rasik hatene katak ita iha osan ne'e de'it, i ita hatene katak ita kuandu gasta demais ita-nia osan sei hotu, ne'e ka? Ne'ebé ita hatene i depois kolega sira seluk bele fó hanoin fali mai ita. Entaun, iha kontestu ida-ne'e saida maka ita hakarak halo, mak se ita hatene katak ita-nia problema mak ida-ne'e, ita tenke gasta ho didi'ak. I maibé problema, ou la'ós problema, dezafiu sira ne'ebé ke ita hasoru mak ne'e. Kolega sira husi finansas, dezde uluk ha'u sei iha ne'ebá, ami hatete katak se ita-nia ritmu despeza maka sa'e nafatin tinan-tinan, ho ita-nia balansu fundu mina-rai ne'ebé ke iha, ne'e ita-nia fundu, momentu ha'u sei iha finansas ne'e hatete dehan ita-nia fundu bele hotu iha 2034. Orsamentu, dokumentu Orsamentu Jerál foin daudauk ne'e extended tan ita-nia fundu ne'e hotu iha 2038 ka 9. Entaun, se ha'u mak membru parlamentu, ha'u, imi mai hatete dehan osan hotu-hotu, mas la hotu hela de'it ne'e, ha'u dehan, ó halo ta'uk ha'u ka, ó halo ta'uk ha'u maka di'ak ka, ou ó hatete mai ha'u para ha'u aprova para governu bele gasta ho loloos. Ha'u-nia opiniaun, katak asegura sustentabilidade fiskál ne'e importante, mas labele mai ho nosaun ida be labele gasta demais tanba imi-nia osan sei hotu. Labele mai ho nosaun ida halo ta'uk. Maibé fó hanoin katak kuidadu ho gastu. Segundu maka importante liu maka dehan gasta ho didi'ak. Ne'e ka? Gasta ho didi'ak mak importante, tanba fila fali ba pergunta anteriór, katak kuandu osan ne'e mak ita gasta ho didi'ak, estimula dezenvolvimentu ekonómiku liuliu iha setór privadu, ne'e ikus mai ne'e fundu mina-rai dala ruma ita la temi tan, tanba reseita husi ekonomia ne'e sufisiente ona. Mas kuandu reseita husi ekonomia la sufisiente, ne'e tinan-tinan ita mak dehan, ei, fundu ne'e iha ka la iha, fundu ne'e iha ka la iha. Tanba agora daudaun tabun oksijenu fundu mina-rai de'it. Aban-bainrua kuandu reseitas husi ekonomia ne'e maka aumenta boot, ita hatete dehan tabun oksijenu rua ona. Ida fali ne'e bele sustenta ha'u-nia an, fundu mina-rai ha'u tau ketak tiha para bercucu beranak hodi nune'e ha'u-nia oan sira maka bele uza, la presiza ha'u mak uza. Mas ita tama iha senáriu ida-ne'e ne'e atu hatete dehan osan ne'ebé ke ita gasta agora tenke gasta ho didi'ak. Ne'e ka? Ne'e atu responde pergunta primeiru. Pergunta segundu, saida maka Banku Sentrál bele halo hodi asegura sustentabilidade fundu mina-rai? Iha buat rua ne'ebé ke ami halo. Primeiru maka ajuda halo investimentu di'ak para retornu investimentu bele boot, hanesan, por ezemplu, tinan kotuk, 2025, ita hetan 1.7 bilhões US dólar. Grasa de Deus, tinan kotuk governu dada de'it 1.4 bilhões. Katak ita sei iha saving uitoan, ne'ebé ke aumenta ba balansu. Se tinan-tinan mak hanesan ne'e, Ita bele preokupa uitoan ba fundu ne'e atu hotu ka la hotu, mas ita-ninia nosaun ne'e muda ona husi sustentabilidade ba ona ida be kualidade de despeza públika. Obrigadu. Sei iha ida? Di'ak. Oh, ida-ne'e iha. Oke, di'ak, obrigadu ba tempu. Dala ida tan, boa tarde todos. Ha'u mak naran kompletu Rivaldo João Correia. Ha'u mai ho perguntas haat. Perguntas primeiru mak, oinsá Banku Sentrál Timor-Leste bele promove literasia finanseira ba komunidade sira iha rai-laran, liuliu ba joven no estudantes sira bele komprende di'ak kona-ba uza osan poupansa, investimentu no jestaun fundu petrolíferu hodi garante futuru ekonomia nasaun nian. Pergunta segundu, oinsá fundu petrolíferu bele ajuda Timor-Leste atu prepara futuru oin mai ekonomia depois mina no gás hotu, no saida mak dezafiu boot sira iha jestaun fundu ne'e. Perguntas terseiru mak, saida mak papél importante Banku Sentrál iha dezenvolvimentu ekonomia Timor-Leste, no oinsá instituisaun ne'e bele garante estabilidade finanseira ba povu no nasaun tomak. Pergunta ikus nian, oinsá Banku Sentrál bele promove sistema pagamentu nasionál ne'ebé seguru no maduru atu fasilita tranzisaun finanseira ba komunidade sira iha área urbana no área rurál. Mak ne'e de'it, obrigadu. Sobre literasia finanseira, saida mak ami halo, ha'u fó ezemplu ki'ikoan rua. Ami iha kooperasaun ho Universidade Nasionál Timor-Leste, liuliu ho Fakuldade Ekonomia. Entaun, kada tinan ou dala ruma, ami servisu hamutuk ho sira, liuliu estudante sira-ne'e atu sai, atu bá halo estájiu, i sira hamutuk ho ami bá halo formasaun, treinamentu ba komunidade sira ne'ebé ke presiza iha koñesimentu ba iha área finansas ninian. Ne'e hanesan ezemplu ki'ikoan ida. Ezemplu ki'ikoan ida fali maka ha'u bolu dehan literasia finanseira dijitál. Ha'u-nia ezemplu konkretu. Ha'u ema Lospalos. Ami Lospalos ne'e halo adat ne'e taka matan. Mas ha'u ohin hatene ona katak hahalok rasik ne'e mak halo ita kiak ne'e. Ne'ebé Lospalos ne'e dala ruma animál barak, mas ema kiak mós barak. Entaun, maneira ida ha'u atu prevene ida hahalok ne'ebé ke halo ita kiak ne'e. Agora, osan sira-ne'e, ita tau iha telefone. Ita bá partisipa iha lia ida, iha foho, ha'u lori de'it dala ruma 20 dolar bá. Depois lia ne'e mai baibain ne'e, hanesan ó governadór ne'e, 20 dolar ne'e ki'ikoan hela. Ne'ebé ha'u tau 20 dolar, i depois, ha, governadór mak tau de'it 20 dolar. Ha'u dehan ha'u-nia osan iha mas iha telefone. Imi hakarak foti-foti bá. Entaun katuas sira labele foti ona. Katuas sira labele foti, pasiénsia, ida-ne'e maka ne'e hanesan literasia finanseira dijitál para prevene hahalok aat ne'ebé ke halo ita kiak, ne'e? La'ós ha'u lakohi, mas ha'u hatene katak buat ne'e halo ita kiak. Tanba ne'e maka ita buka ninia meius para prevene buat ne'e. Ne'e hanesan ezemplu ki'ikoan ida, mas klaru ke ne'e ita simu lia la hotu. I dala ruma ita mós pasiénsia ida be, ita subar iha bolsu seluk ne'e mós ita tau fali. Mas maneira ita para ita prevene hahalok ne'ebé ke halo ita kiak liuhusi literasia finanseira dijitál. Ha'u espera ke alin sira, ami hanesan iha indústria, iha indústria finanseira, ami hatete dehan, ema sira hanesan imi ne'e mak ajente ida ativu liu. Imi kuandu komprende ida-ne'e, imi ba influénsia ne'e lalais liu. Ne'e ka? Liuliu hanesan buat sasán sira ne'ebé ke teknolojia. Ita tau sasán iha teknolojia, ou iha telefone, imi komprende, imi hatene, imi bele influénsia di'ak liu. Ha'u ta'uk maka imi bá, imi hamutuk fali ho katuas sira iha foho para promove fali lia ne'e mós ita ulfatuk moras. Ha'u la halo objesaun ba lia. Ha'u dehan despeza ne'e mak tenke rasionál. Mas ne'e liga ho literasia finanseira. Entaun, prinsípiu ida báziku ba literasia finanseira mak ohin ha'u hatete. Despeza labele boot liu reseitas, ne'e de'it. Se ita imi hanesan fórmula baibain ne'e, despezas Receitas minus despeza aat liu mak zero. Mas receitas minus despeza mak sei pozitivu di'ak liu. Tan pozitivu ne'e saving. Ne'e ka? Ne'e hanesan kalkulasaun simples de'it. Oke, ba fali kestaun segundu ohin. Jestaun, dezafiu iha jestaun Fundu Petrolíferu. Saida mak Banku Sentrál enfrenta durante ne'e? Hanesan dezafiu iha fundu, jestaun fundu mina-rai ne'e, ami sira iha banku ne'e, ami mai ho hanoin ida katak, ami lakohi iha ami-nia tempu mak fundu ne'e remata. Tanba ne'e la di'ak. Ne'e orsida istória ne'ebé ke asosiadu ho ami ne'e la di'ak. Tanba ne'e mak durante ami sei iha, ami sei haka'as an para fundu ne'e nafatin iha. I fundu ne'e aumenta di'ak liu. Tanba ne'e depois de ita, ou dala barak ha'u fó ezemplu ida-ne'e ba ha'u-nia ema sira, dehan, ne'e para ita kuandu mate mós ita-nia oan sira ou ita-nia ema sira bá vizita ita-nia rate la'ós bá tolok, mas bá sunu lilin. Mas ita-nia tempu mak osan ne'e hotu, sira bá vizita ita la'ós sunu lilin, mas bá para tolok ita dehan, imi uluk imi-nia tempu ne'e, imi halo sasán arbiru de'it, agora ami moris terus hela. Ne'e ka? Ne'e hanesan prinsípiu ne'ebé ke ami iha. Entaun, fila fali ba ita-boot nia pergunta, dezafiu mak ne'e, ta'uk maka fundu ne'e hotu. Mas ne'e ita hotu ninia mandatu, halo oin servisu, halo nusá para asegura de sustentabilidade de fundu. I depois ami mós fó advokasia ba governu, para oinsá osan ne'ebé ke dada husi fundu ne'e bele gasta ho di'ak, hodi nune'e bele fó benefísiu ba ita-nia ekonomia, liuliu fó hanesan hasa'e padraun de moris ka promove prosperidade ba ita-nia sosiedade ne'e. I ida seluk fali maka oinsá be Banku Sentrál bele promove pagamentu nasionál. Agora, promove pagamentu nasionál ne'e maka ami, oke. Ha'u hatete ba ita-boot sira, ita iha esperiénsia resentes ne'ebé ke polísia kaer osan falsu, osan besi mós falsu barak. Se hanesan ne'e, nusá ita-boot sira joven nafatin uza osan fíziku? Nusá imi la uza kartaun ona bainhira bá selu sasán? I aban-bainrua, enkuantu ita selu sasán ho telefone, ita-boot, ha'u husu ita-boot sira ajuda promove ida-ne'e. Para lalika lori osan fíziku. Kuandu ita la lori ona osan fíziku, ema atu manipula hodi falsifika ne'e la iha. Tanba osan sira-ne'e eletróniku hotu ona. Ida-ne'e maneira ida ami promove sistema de pagamentu nasionál. Ne'e ka? Ha'u husu alin sira, aban-bainrua ita kuandu to'o iha pontu ida ne'ebé ke ita-nia tukir ne'e iha, hotu-hotu bá uza tukir. La'ós han tukir, eh. Uza tukir hodi sosa tukir para han bele. Eh? Mas aban-bainrua tukir iha, ka ita-nia standardized QR code iha, liuliu ba ita-boot sira uza bá para halo pagamentu. Hodi nune'e promove sistema pagamentu nasionál dijitál. Oke? Di'ak, maun Figo. Di'ak, obrigadu ba tempu, ha'u-nia respeitu ba governadór. Ha'u-nia pergunta sei ba liu iha sistema seguransa ba iha aplikasaun. Banku Sentrál de Timor-Leste mak instituisaun ne'ebé iha responsabilidade atu regula, lisensa no superviza instituisaun finanseira sira iha nasaun ida-ne'e, tuir artigu 5 husi Lei Orgániku Banku Sentrál. Haree ba realidade iha terrenu, iha mákina ATM balun ne'ebé maka beibeik la funsiona, ka mate iha oras servisu. No kartaun débitu balun ne'ebé uza halo tranzasaun online, maske la iha mekanizmu seguransa OTP, no baibain ema bolu ho naran one time password. Situasaun ida-ne'e hamosu dúvida boot kona-ba kualidade kontrolu no efisiénsia sistema seguransa bankáriu iha Timor-Leste. Tuir artigu 5 husi Lei Orgániku Banku Sentrál, será que Banku Sentrál iha kapasidade téknika no ekipa auditoria internál ne'ebé sufisiente hodi halo monitorizasaun no inspesaun direta ba sistema teknolojia informasaun no infraestrutura dijitál iha banku hotu-hotu iha Timor-Leste? No oinsá mak Banku Sentrál asegura katak banku sira realmente implementa padraun siberseguransa operasionál no servisu banku nian iha Timor-Leste? Tanba realidade hatudu katak kliente sira sei kontinua enfrenta problema tékniku hanesan ATM mate, falla sistema pagamentu, tranzasaun online ne'ebé seidauk iha protesaun seguransa ne'ebé adekuadu. No bainhira akontese problema repetidu hanesan ne'e, medida no asaun saida maka konkreta saida maka Banku Sentrál foti, no asaun saida maka aplika ba banku sira ne'ebé la kumpre padraun seguransa no kualidade servisu ba públiku. Ha'u hanoin perguntas mak ne'e, obrigadu. Ida-ne'e di'ak tebetebes. Maun husu sobre seguransa sibernétika. Ne'e ka? Bainhira ita atu promove pagamentu dijitál, ou uza servisu liuhusi plataforma dijitál, iha poténsia ema ataka. Ne'e ka? Ataka ne'e maka dala barak tantu la'ós servisu finanseiru de'it, mas indústria seluk mós ema ataka. Ne'e ita bolu dehan cyber threat ou cyber attack. Iha Timor, no mós iha nasaun barak, indústria ne'ebé ke preparadu liu hodi proteje ninia an husi atake cyber ninian ne'e só indústria finanseira. Iha Timor, saida mak ami Banku Sentrál halo, primeiru ami define estratéjia ida, katak hakarak promove servisu finanseiru dijitál. Entaun, iha ne'ebá elementu fundamentál rua. Ida maka banku iha ha'u-nia bolsu, katak lori banku besik ba povu, liuhusi programa dijitál. Ha'u simplesmente, ha'u kuandu hasoru banku sira-ninia CEO hatete dehan, ha'u kuandu haree ema ba imi, tes, tes. Ema ba imi-nia edifísiu, ema sei iha liña naruk, ha'u la kontente. Tanba ne'e katak ema sei ba imi, imi la lori buat ne'e besik ba sira, i ema sei manuál, ema la uza plataforma dijitál. Tanba ne'e iha Timor, banku hotu-hotu, ami rekere para iha mobile banking. Ita-boot sira ne'e balun uza mobile banking ka lae? Ou dala ruma imi hatete de'it Obrigadu. Mas iha kalkulasaun forsa de traballu ne'e imi sees husi forsa de traballu, tanba imi estuda hela. Ha'u husu deskulpa, ha'u ko'alia ida-ne'e tanba uluk siklu ne'e ita liu hotu, mas lalika sente ofendidu, eh? Oke. Ne'ebé banku hotu-hotu ami rekere para sira iha mobile banking. Ida fali maka ami halo kampaña ida bolu naran bele haluha karteira, bele haluha osan, mas labele haluha telefone. Tanba ita bele halo pagamentu ho telefone ona. Ne'e ya, ne'e aban-bainrua ita-nia tuki riha, ita bá ho ida-ne'e. Agora daudaun ne'e ami halo kampaña ida banku iha ha'u-nia bolsu. Katak ha'u hakarak bá, ha'u-nia banku mak Mandiri, ha'u hakarak transfer osan ka halo pagamentu ruma duké ha'u bá Mandiri, ha'u foti telefone de'it, uza ninia mobile banking, ha'u bele halo buat sira sira-ne'e. Dehan seguransa sibernétika ne'e importante. Nune'e iha buat rua ne'ebé ke halo. Ida, maka husu banku ida-ida para nia tenke hametin ninia sentrál, ami mai ho polítika, mai ho sistema ne'ebé ke bele tulun indústria ne'e para bele proteje nia an. Tanba buat ida fundamentu iha servisu finanseira maka ita bolu dehan trust, konfiansa, fiar. Kuandu fiar ne'e, imajina, imi agora katakanlah fiar BNCTL. Maka ikus mai orsida kalan mehi aat la fiar tiha BNCTL, pasti imi bá foti kedas imi-nia osan husi BNCTL, bá tau fali iha fatin seluk. Mas ne'e normál, tanba servisu finanseiru ne'e, ninia hun maka fiar. Kuandu fiar la iha, ita la uza ema nia servisu ida. Mas fiar ne'e atu iha, ita tenke proteje fiar ne'e. Sá tan ita uza plataforma dijitál, ita tenke proteje plataforma dijitál ne'e para fiar ne'e iha nafatin. Tanba ne'e mak seguransa sibernétika ne'e importante. Mas ami konsiente katak ami labele halo ida-ne'e mesak, ida-ne'e tenke halo husi estadu tomak. Ita bolu dehan ekosistema. Ne'e orsida infraestrutura telekomunikasaun tenke iha, lei tenke iha, treinu ema tenke iha, Buat saan sira-ne'e la'ós mandatu Banku Sentrál nian, ne'e mandatu do governu ninian. Ne'ebé ke governu halo, ami hola parte iha ne'ebá, para ita bele hametin ita-nia seguransa sibernétika, hodi proteje indústria finanseira, no mós indústria sira seluk. Di'ak, ha'u fó tempu tan ba na'in-tolu, na'in-tolu de'it, depois ita taka ita-nia atividade ohin loron nian. Mana Rita? Oh, sin. Sin, karik governadór bele esplika mós kona-ba rejime mobiliáriu nian. Tanba ita-nia banku barak mós, ami rasik mós la komprende be prosesu ba kréditu sira-ne'e hanusá, depois be nia funan ne'e maka'as liu, ne'ebé oportunidade di'ak governadór. Obrigadu. Obrigadu. Banku, instituisaun finanseira balu ne'ebé ke fó kréditu, nia papél ida maka atu fó kréditu ba indivíduu ou negósiu sira ne'ebé ke hakarak mai asesu finanseira. Iha Timor-Leste, ita atu bá halo kréditu, dala ruma sei difisil. La'ós iha Timor-Leste de'it, iha fatin barak. Iha Timor-Leste, partikularmente, difisil tanba ó kuandu bá banku atu husu kréditu, buat ida ne'ebé ke banku husu mak dehan garantia ne'e saida, kolaterál ne'e saida. Dala barak iha nasaun sira ne'ebé ke sistema ne'e la'o ho di'ak ona, ka funsiona ho di'ak ona, sira iha ema indivíduu ida-ida, ou ema iha ninia rai pedasuk ne'e iha ninia títulu iha, ninia certificate iha. Ne'ebé ke nia bá banku, nia bele hatudu ida-ne'e ho ninia valór, banku fiar, nia bele uza ida-ne'e garantia, nia bele asesu ba kréditu ona. Timor, la iha, ita sira hela iha Dili hotu. Dili ne'e kuaze ilegál mak barak. Ilegál tanba títulu la iha ne'e. Hanesan ita bá okupa rai de'it. Imajina. Ita bá banku, mak ita hakarak asesu kréditu, mak ema husu títulu, banku husu títulu rai, ita la iha. Ho ida-ne'e, ami Banku Sentrál, tanba ida be atu hamosu títulu rai ne'e Ministériu Justisa. Ita sei hein sira halo prosesu, entaun Banku Sentrál hamosu lei ida, ita bolu dehan rejime garantia mobiliária. Ne'e katak, se karik ha'u títulu rai la iha ka, ita bolu dehan fixed asset guarantee, ne'e la iha, pelumenus ha'u-nia aset ka ha'u-nia patrimóniu móvel sira-ne'e ha'u bele uza nu'udar garantia. Ida, por ezemplu, ha'u iha kareta, lei ne'e fó biban mai ha'u, ha'u bá banku, ha'u bele uza ha'u-nia kareta hanesan garantia. Ou ha'u iha saláriu. Saláriu ha'u bele uza ha'u-nia saláriu ne'e hanesan garantia. Agora barak mak uza saláriu. Ou ha'u halo bisnis. Ha'u halo bisnis, por ezemplu, tiu ida iha fa'an modo. Fa'an modo, nia modo ne'e sei foin kuda. Mas supermerkadu ida iha Dili dehan ha'u mak sei sosa ó-nia modo ne'e. Sira halo tiha kontratu. Halo tiha kontratu, nia bele lori kontratu ne'e hodi bá husu empréstimu. Tanba kontratu ne'e bele sai garantia. Tanba iha kontratu katak ema ne'e sei sosa nia modo, sei fó osan, kuandu fó osan mak nia bá selu empréstimu. Mas nia bele lori kontratu ne'e ona. Ne'e kontratu ne'e konsidera hanesan patrimóniu móvel, hanesan aset bergerak ne'ebé ke nia bele uza. Se karik ita maka la halo ida-ne'e, hein de'it títulu rai, dala ruma hanesan asesu ba kréditu ne'e sei difisil nafatin iha ita-nia rai. Tanba ne'e mak agora daudaun lei ne'e ami prepara hela, aprova ona, iha fulan Juni sei lansa sistema, i depois de ida-ne'e banku sira, ita-boot sira bá mak imi-nia aset sira hanesan ohin ne'e iha, sira bele, sira haree iha sistema, kuandu iha, sira bele fó kréditu. Ne'e ka? Ne'ebé hanesan ne'e. Aban-bainrua sistema iha ne'e hanesan ne'e. Por ezemplu, ha'u hakarak, ha'u iha kareta, ha'u hakarak kréditu uza ha'u-nia kareta hanesan garantia. Ha'u bá tiha BNCTL. BNCTL fó ona kréditu ho garantia kareta. Buat ne'e rejistu ona iha sistema. Sistema be ami estabelese. Mak ha'u bá fali BNU, ha'u dehan ha'u hakarak bá kréditu fali. Uza fali ha'u-nia kareta. Antes de BNU fó kréditu ne'e nia haree sistema, ó dehan ó-nia kareta ó uza ona ba BNCTL ne'e labele. Ne'ebé ida-ne'e ema rejeita. Tanba ne'e mak orsida iha ne'ebá ne'e, fó biban mai ita para ita uza ita-nia sasán ne'e hanesan garantia, mas ita mós labele bosok tanba sistema ne'e iha. Ne'e ka? Ne'e para fó konfiansa, fasilita ita asesu ba finanseira, maibé fó konfiansa mós ba indústria, ba banku sira, fó kréditu ba saida. Tanba sá maka títulu rai ne'e importante ba longu prazu ba ita-nia kréditu. Ha'u fó ida ha'u-nia staff sira maka fahe mai ha'u. Dehan iha semináriu ida hanesan ne'e, Ministériu Justisa mak halo, sira lori ema na'in-tolu ba ko'alia. Primeiru maka dehan Profesór Doutór Avelino. Ita hotu hatene nia polítiku ne'ebé ke eskerda uitoan ne'e. Nia bá, nia hateten hanesan ne'e: Estadu la iha rai, rai ne'e povu ninian. Ne'e klaru tanba nia eskerda, eh? Tuir ninia filozofia. Depois, Padre Crispim bá fali. Padre Crispim bá, nia padre, entaun nia hatete: Estadu la iha rai, povu la iha rai, rai ne'e Maromak ninian. Loos duni tanba nia padre, entaun kual é. Entaun ami-nia Banku Sentrál bá fali, ha'u-nia diretór ida-ne'e mak bá. Ya. Ida Tais Farumea ne'e. Nia bá, nia hateten hanesan ne'e: Rai ne'e atu sé nian, atu Maromak nian fali mós se karik Maromak mak bá banku husu empréstimu, banku sei husu dehan prova iha ne'ebé. Kuandu Maromak la hatudu ninia prova de títulu de rai, banku la fó ida. Eh? Tanba ne'e mak títulu ne'e importante. Ohin hanesan ezemplu ida. Maromak mak bá mós sei husu dehan ó-nia prova iha ka lae, ó-nia garantia iha ka lae, títulu iha ka lae. Tanba ne'e mak títulu ne'e importante. Títulu la iha, ita atu promove kréditu araska uitoan. Mas saida mak ohin señór diretór ou prezidente husu ne'e, ita sasán mobiliáriu sira-ne'e bele uza nu'udar kolaterál. La presiza hein títulu rai. Di'ak, kolega Cidália? Di'ak, boa tarde ba ita hotu. Iha ne'e ha'u hakarak atu husu pergunta tolu, maibé ha'u-nia pergunta ida kuaze governadór hatán hotu tiha ona. Pergunta primeiru, oinsá progresu no dezafiu ba dezeñu kódigu QR nian, tanba ita hatene karik ita-nia komersiante ki'ik sira, sira preparadu tiha ona ka seidauk atu simu ida-ne'e, tanba ohin ita hatete katak ita sei lansa iha fulan Agostu nia laran. Aleinde ne'e mós, karik bele esplika uitoan kona-ba rekizitu ba estabelesimentu banku no sujestaun saida mak BCTL bele fó ba instituisaun mikrofinanseira sira atu bele dezenvolve an. I nune'e mós tanba saida mak ita tenke iha banku barak. Tanba agora daudaun se la sala Caibauk mós prepara hela atu loke tan sira-nia banku foun. Karik tanba saida mak ita tenke iha banku barak se ita ho populasaun ida ne'ebé ke ki'ik tebes, maibé ita-nia númeru banku atu sa'e tan. Obrigada. No dezafiu ne'ebé ke ita-boot sira hetan ka estabelese. Ok, sobre promosaun de pagamentu dijitál liuliu QR, ninia projetu agora daudaun prepara hela husi Banku Sentrál, Agustus lansa, mas antes de lansa iha fulan Agustus, ami prepara daudaun dekretu-lei ida ne'ebé ke ami konsulta hela ho governu, liuliu ho MECAE ho Finansas, para dekretu-lei ne'e aban-bainrua bele fasilita hodi promove pagamentu dijitál. Tanba saida? Tanba iha lojas balun ne'ebé ke lakohi aseita ba pagamentu dijitál, ne'ebé ke podia sira tenke aseita. Entaun dekretu-lei ne'e maka sei define dehan ó tenke fó opsaun, ou loja ne'e tenke fó opsaun ba kliente, será que kliente hakarak selu ho pagamentu, ho osan fíziku ou osan dijitál. Nia labele dehan ha'u la aseita dijitál. Nia tenke iha opsaun, i depois mak kliente mak deside. Ne'e ka? I dekretu ne'e, lei ne'e sei saida. Tanba sá mak tenke iha dekretu-lei ne'e, tanba orsida iha plataforma dijitál de pagamentu dijitál ne'e iha tukir iha, kartaun iha, tanba sá mak sira la aseita. Nune'e, ninia prosesu preparasaun plataforma ne'e la'o hela, lei ne'e la'o hela, i aban-bainrua kuandu implementa, ami implementa ho fazeadamente. Tanba ita mós tenke konsiente. Iha komponente rua ne'ebé ke dezafia ita. Ida maka ema nia koñesimentu atu halo pagamentu dijitál, ne'e ita presiza forma ema sira-ne'e, tanba ne'e maka ohin ha'u halo kampaña uitoan husu alin sira ajuda promove ba, bainhira ita-nia tukir ne'e iha. Segundu maka infraestrutura, tanba pagamentu dijitál rekere infraestrutura telekomunikasaun, internet. Internet tenke iha. Ita dala ruma impoin, mas iha foho sira-ne'e internet la iha, ema la hatene uza tan telefone, halo nusá mak ita bele impoin. Tanba ne'e mak orsida ita halo fazeadamente em termos de territorial, no mós em termos de setór. Setór ne'ebé ke avansadu liu, hanesan setór turizmu, ida-ne'e ita tenke promove pagamentu dijitál tanba malae barak, ou la'ós malae. Ema rai-liur barak mak vizita ita-nia rai, ema dala ruma la lori ona osan. Entaun, setór hanesan hotel sira, restaurante sira, ne'e nia tenke fó opsaun, hodi nune'e ema bele halo pagamentu ho dijitál. Ne'ebé labele mangame. Agora, kestaun ida fali, maka tanbasá mak iha banku barak. Hanesan ne'e. Pergunta ida-ne'e iha ami-nia ulun duni, bainhira ami atu fó lisensa, ami sukat ita ninia kbiit ekonomia ho banku ne'ebé ke atu serve. Mas buat ida ne'ebé ke ita-boot sira tenke tau iha ulun maka banku ita bele estabelese ita-nia rai, la nesesáriu atu serve de'it ekonomia ita-nia rai, mas nia bele uza ita-nia rai, estabelese ita-nia rai, serve iha ita-nia rai, no mós espande ninia negósiu iha rai-liur. Ho prinsípiu sira-ne'e, ho hanoin sira-ne'e, maka ami fó lisensa ba banku sira ne'ebé ke iha, mas tanba agora númeru banku ne'e aumenta barak, ou aumenta uitoan ona, entaun agora ami mai ho polítika, ou ami mai ho lei no polítika. Lei mak ne'e, aplikante sira ne'ebé ke hakarak aplika estabelese banku, nia tenke prenxe rekizitus ne'ebé ke lei rekere. Nia kuandu prenxe, ami mai ho polítika fali dehan, ó bele tuir ona lei, mas ami hakarak ó-nia banku ne'e lori value added. Katak saida foun mak ita-boot hakarak lori mai merkadu. Enkuantu ó mai maka dehan ha'u atu kompete de'it ema sira ne'ebé ke iha ona, ne'e ami-nia polítika, board ninia polítika ne'e, dehan entaun ida-ne'e ita rejeita, maski nia prenxe ona rekizitus tuir lei. Tanba ita labele lori de'it ema tama ita-nia merkadu, tanba ita-nia merkadu natoon hela, ki'ik hela. Entaun, hanesan, por ezemplu, agora daudaun, ita-nia banku iha, mas banku ida espesífiku ba fó kréditu para ema halo uma la iha. Maka derrepente aplikante ida, ou ema investór ida ne'ebé ke iha osan, dehan ha'u hakarak estabelese banku, ho foku fó kréditu ba ema atu halo uma. Entaun tanba nia lori value added, orsida nia halo tan bisnis seluk ne'e kestaun ninian, mas nia lori value added ne'ebé ke agora merkadu ezisténsia la serve, ida-ne'e ita bele fó. Mas nia mai mak dehan, oh, ha'u fó kréditu baibain hanesan BNCTL halo, BRI halo, Mandiri halo, ne'e ita sei haree hela, mas prenxe ona rekizitus. Sobre kae-bauk, sa'e ba banku, ne'e primeiru kae-bauk ninia, saida? Business model ne'e, banku sira seluk ne'ebé ke agora iha la iha. Nia opera iha área rurál, nia fó kréditu ba ema sira ne'ebé ke área rurál. Ne'ebé ke Mandiri la halo, BRI la halo, banku sira seluk, BNCTL ka la halo, mas la barak hanesan saida, kae-bauk. Nune'e se karik nia interese hakarak banku, ami hatete ba nia, oke, ne'e para eleva ita-boot nia kbiit, maibé labele lakon ita-boot ninia business model ne'e. Katak kontinua área rurál, serve área rurál, ida-ne'e bele. Mas ba banku mak ida-ne'e lakon, entaun ami la fó lisensa. Ida-ne'e mak hanesan ami halo. Se iha perguntas? Barak loos. Cek, cek. Oke, obrigadu ba oportunidade. Ha'u Roni Silva husi RTTL. Iha ne'e ha'u hakarak foti kestaun ida iha ne'e, liuliu kona-ba, ko'alia kona-ba papél Banku Sentrál nian atu oinsá atu Banku Sentrál mak kontrola no regula instituisaun bankária sira ne'ebé harii iha Timor-Leste. Agora, kestaun ne'ebé ha'u hakarak koloka iha ne'e mak, depois, iha ne'e ha'u hakarak, la sala iha BCTL rasik mós iha ona, kria, instala ona unidade informasaun finanseira ida, hodi kontrola ba iha servisu krime fase osan sira, atividades finanseira sira ne'ebé iha Timor-Leste. Mas agora kestaun ne'ebé ha'u hakarak koloka iha ne'e mak liuliu kona-ba iha tinan ba kotuk no iha funan hira ba kotuk, liuliu kona-ba kazu fase osan sira ne'ebé kontinua akontese iha ne'e, karik ida-ne'e akontese tanba saida, tanba osan falsu sira ne'ebé kontinua mosu iha ita-nia rain ne'e. Karik ida-ne'e tanba problema ne'e iha kapasidade UIF nian ka oinsá, bele governadór bele responde took kona-ba ida-ne'e. Obrigadu. Obrigadu. Pontu primeiru, Banku Sentrál iha mandatu i responsabilidade para sirkula sentavus no notas ne'ebé ke loos, legál. Enkuantu iha osan falsu, tantu sentavus ou notas, ne'e krime, ne'e tenke liga ho polísia ka entidade relevante sira seluk atu sei. Tanba ne'e maka kuandu osan falsu, kazu sira osan falsu akontese, ami koopera ho sira, sira mak halo. Tanba ami la sirkula osan falsu, ou ami la responsabiliza ba osan falsu. Ami-nia responsabilidade mak sirkula osan loos. Agora, atór sira, ou atór sira ne'ebé ke sirkula osan falsu, imi ou liga ho polísia, ou liga ho Ministériu Públiku, ou entidade relevante sira. Nune'e, kazu sira ne'ebé ke foin daudaun akontese, ami koopera ho instituisaun sira-ne'e, hodi fó informasaun para sira bele halo sira-nia knaar. Segundu pontu, tanba ami-nia mandatu mak sirkula osan loos, nune'e ema ruma ne'ebé ke hakarak kontinua tenta halo distorsaun iha ita-nia sistema finanseira hodi sirkula osan falsu, nia tenke hasoru ninia konsekuénsia hodi hasoru ita-nia autoridade judisiál sira. Tanba iha ita-nia rai ita la halimar ho ida. Terseiru pontu, Banku Sentrál servisu hamutuk ho instituisaun finanseira, liuhusi Unidade Informasaun Finanseira, hanesan ohin ita-boot hatete ne'e. Nune'e ema ruma ne'ebé ke hakarak halo sirkulasaun osan falsu liuhusi sistema. Ida-ne'e palavra fundamentu mak ne'e, liuhusi sistema, ami sei kaptura kedas, informasaun sei iha, ami sei pasa kedas ba entidades relevantes. Agora, FIU nia kaptura informasaun, ou banku kaptura informasaun, wainhira ema halo tranzasaun liuhusi sistema, liuhusi sistema bankáriu, sistema finanseiru. Maibé hanesan kazu foin daudaun, ema imprime ka prodús osan falsu i depois fíziku, la liuhusi sistema finanseiru, ne'e ami labele kaptura. Krime i depois bá hasoru polísia. Mas kuandu liuhusi sistema, ami hatene, ami pasa informasaun ne'e ba entidade relevante, depois sira bá kaptura. Nune'e, saida mak ha'u hakarak hatete iha ne'e mak ne'e. Ita iha bi sistema iha, i ita la halimar ho ema sira ne'ebé ke hakarak kria distorsaun iha ita-nia sistema finanseiru. Nune'e, ba sira ne'ebé ke, liuliu ha'u hakarak apela, ba sira ne'ebé ke sei hakarak tenta, maka ami hatene, ami sei informa ba polísia, informa ba autoridade relevante. Mas solusaun ba ida ohin osan falsu sira-ne'e para akontese iha futuru, ha'u ohin hatete ba. Dijitalizasaun ne'e solusaun ida. Se ha'u iha 100 dólar, maka ha'u-nia 100 dólar ne'e ha'u tau iha telefone, atór ida ne'ebé maka atu mai falsifika fali ha'u-nia 100 dólar iha telefone ne'e. Nia labele ser. Ou hanesan ninia risku maka cyber attack ne'e, mas enkuantu ita proteje ho didi'ak, mas klaru ke ema sira ne'ebé ke ohin hakarak halo osan falsu ne'e halo kuantidade boot, hakarak kria distorsaun. Mas hanesan ohin hatete, ita, tantu husi leten to'o mai kraik, ita nunka tolera ema atu kria distorsaun iha ita-nia sistema finanseiru. Ne'e aban-bainrua ami-nia mandatu remata, imi bá fali, mas nunka. Kuandu ema sira hanesan ne'e iha kaer. Di'ak, pergunta sei ikus husi estudante ida. Di'ak, naran kompletu Beatriz Duro de Jesus, ha'u husi Fakuldade Ekonomia Jestaun, iha ne'e ha'u-nia perguntas kona-ba osan fíziku no osan eletróniku. Di'ak, sá vantajen no dezvantajen saida mak bainhira ita uza osan fíziku, no ita selu uza osan fíziku no osan eletróniku. No bainhira hanesan ezemplu, ha'u xefe iha ha'u-nia telefone, ha'u-nia ba fatin ne'ebé de'it ha'u sempre lori, maibé telefone ne'e lakon. Saida mak atu akontese loos? Di'ak, ne'e perguntas mak ne'e, obrigada. Obrigadu. Antes de hatán pergunta ida-ne'e, tanba kebetulan pergunta ida-ne'e ikus, ha'u bele husu ita-boot sira halo votasaun ka lae? Hanesan foti liman de'it. Para ha'u hakarak hatene, hanesan iha gambaran uitoan, husi imi ne'e, imi favorese liu ba ida-ne'e. Sé maka hakarak halo pagamentu orsamentu osan dijitál, hanesan telefone ou kartaun? Lae, agora hakarak ka la hakarak ne'e lae. Oke, loos ona. Sé mak hakarak ho osan fíziku? Hanesan haree osan besi, osan tahan. Sé mak hakarak rua ne'e? Oke. Pelumenus ita-boot sira, ha'u haree ita-boot sira iha tendénsia ba ida pagamentu dijitál, ou saving dijitál, asset dijitál, dijitalizasaun. Ne'e di'ak. Ha'u komprende ohin ezijénsia dehan dijitál, mas seguru ka lae. Dijitál, mas sistema ne'e iha ka lae. Dijitál, mas ami komprende ka lae. Ida-ne'e di'ak tanba ida-ne'e mak fó servisu mai ami, se lae ami servisu la iha. Ne'e para ami bá servisu hodi responde ba pergunta sira-ne'e. Orsida, oke, imi-nia pergunta sira-ne'e ami nota, mas pelumenus imi hakarak. Ne'e para ami bá servisu hodi responde ita-boot sira-nia pergunta, hodi aban-bainrua bele fasilita ita-boot sira. Agora, vantajen husi uza osan fíziku ne'e mak ne'e. Primeiru, ita iha psychological attachment, hanesan ohin ha'u hatete. Ha'u kuandu gasta mak ha'u hasai osan, ha'u sei hanoin. Epá, ha'u gasta kedas 20 dolar ne'e, ha'u gasta kedas 50 dolar, ha'u troka kedas 50 dolar ne'e. Ne'ebé ke ita-boot bele kontrola ita-boot nia despeza. Ida fali, dijitál, tanba ba ne'e sá tan uza telefone tan, cik. Loos ona, ba ona. Ne'ebé hanesan psychological attachment ne'e menus uitoan. Ne'ebé ke ita-boot dala ruma labele kontrola ita-boot ninia gastu. Ne'e ida. Maibé, fizikál ne'e ninia seguransa ne'e, ninia saida ne'e, katak hanesan, em termos de konveniénsia, fizikál ó tenke iha bolsu, fizikál ó tenke iha karteira, para ó bele tau. Ida eletróniku, ó telefone iha, ó bele tau iha telefone, ó bele sai. Entaun, em termos de konveniénsia, dala ruma ida dijitál mak konveniente liu. Em termos de efisiénsia, ida-ne'e mak efisiente liu. Efisiénsia iha sentidu, ó ba fizikál 20 dolar, ó katakanlah sá 18 dolar, mas ó fó 20 dolar, entaun nia tenke troka fali 2 dolar. Entaun la efisiente, sá tempu la efisiente. Mas ida ohin fizikál, 18, tau de'it 18 iha ne'ebá, ó selu mak ne'e ona, ó ba ona, efisiente liu. Ne'e ka? Maibé ami mós nota katak, em termos de demografia, populasaun, joven mak, hanesan ita-boot sira, ohin ne'e ha'u husu imi, ha'u hanesan la surprise. La'ós buat ida foun mai ami, tanba joven iha tendénsia hakarak dijitál. Mas iha foho, maka ó bá promove, ó bá dehan osan agora iha bolsu. Hanesan ohin kazu ida be ha'u hatete, ha'u bá foho be halo adat ne'e, ha'u foin hatete telefone iha ha'u-nia, osan iha ha'u-nia telefone, ha'u simu tolok la hotu hela de'it, tanba sira la hatene. Sira só kaer de'it osan fíziku sira-ne'e. I depois, dala barak sira ne'ebé ke iha foho, ou sira ne'ebé ke idade tuan ona ne'e, adota dijitalizasaun ne'e kleur. Tanba ne'e maka iha vantajen, iha desvantajen, konforme orsida ninia adosaun ne'e, ka ita bolu dehan uptake ne'e, ita haree iha ne'ebé. Ne'e ka? Iha mundu agora, dijitalizasaun maka'as. Hanesan, por ezemplu, ha'u, imi pernah rona ona ita bolu naran tokenizasaun. Tokenizasaun de aset. Hanesan, ita iha sasán, ita hakarak fa'an, ne'e ita la tau ona ita-nia sasán fíziku ne'e iha ne'ebá para ema haree. ne'e buat hotu-hotu tokenized de'it, hanesan ninia, dala ruma nia nomor de'it mak iha ne'ebá, nia QR de'it mak, ha'u iha uma, ha'u hakarak fa'an, ha'u la hatudu ha'u-nia uma iha ne'ebá, ha'u tau de'it uma ne'e ninia nomor iha ne'ebá, ó to'o, hanesan dijitaliza tiha. Agora mundu ne'e tama ba ida-ne'e. Entaun ohin alin nian hatete dehan, se karik hanesan ne'e ha'u-nia telefone lakon nusá? Telefone lakon, ita-boot nia osan la lakon ida. Mas ema hatene ita-boot nia password, ne'e osan bele lakon. Telefone lakon, aban-bainrua sosa fali telefone foun, osan ne'e nafatin iha ne'ebá. Iha aplikasaun ne'e, mas osan kuandu lakon, ema hatene ita-nia password, ne'e lalika telefone lakon, telefone soe iha mós ita-nia osan mohu ona. Ne'e ka? Tanba ema tama, i depois ema bele transfere osan ne'e sai ona. I ho ida-ne'e aproveita halo kedas kampaña. Agora scamming barak-barak. Scamming iha ita-nia rai balun iha ona, dala ruma husi Indonézia ka husi rai seluk mak halo janji-janji muluk, dehan imi halo tiha osan, tama tiha ami-nia aplikasaun, halo tiha saving 30 dolar, loron ida sa'e tiha ba 60, loron rua hanesan sa'e maka'as instan de'it. Labele fiar ida-ne'e, ida-ne'e tama ba scamming kripto ninian, labele fiar ba ida-ne'e, labele monu ba ida-ne'e, tanba ami observa katak hanesan ne'e ne'e barak ona. Sá tan ita-boot sira estudante, osan mós natoon hela, mak imi monu tan ba ida-ne'e, ne'e halo imi terus liután. Ne'ebé, kuidadu ida-ne'e, i depois ajuda halo kampaña para ita labele monu ba scamming. Ne'e ka? Imi rona kripto? Ida kripto ne'e hanesan aplikasaun sira ne'ebé ema tau, i depois ema mai janji oioin, ita tau ita-nia osan, derrepente aplikasaun ne'e lakon tiha, ita-nia osan lakon leet. Tanba sá mak ha'u hatete ida-ne'e, iha estudu ida hatudu katak iha Timor ne'e, iha mentalidade ida instan. Hakarak halo sasán ne'ebé ke lalais. Inklui ida be hakarak rai osan ne'e funan ne'e mai ida be hakarak riku kedas ne'e. Mas iha ami, pelumenus ami sira be iha área finanseira ne'e, ida be hakarak riku lalais ne'e, hakarak riku ne'e lori tempu. Lalais loos ne'e dala ruma bosok ita mós iha. Tanba ne'e mak kuidadu ida-ne'e. Ne'e ka? Ho ida-ne'e, tanba ida-ne'e atu taka, ha'u aproveita, imi-nia dosente ida iha ne'e, mana Mika, hanorin imi ka lae? Iha Amérika kotuk ne'ebá, nia board member Banku Sentrál nian. Saida mak Banku Sentrál, nia mós hola, saida mak Banku Sentrál halo, nia mós hola parte iha ne'ebá halo desizaun estratéjiku sira-ne'e. Ne'ebé fó parabéns ba mana Mika. Oh, basa liman, basa liman ba mana Mika. Obrigadu, mana Mika mai partisipa. Di'ak, obrigada barak ba kolega sira-nia perguntas. Antes taka, ha'u iha perguntas ikus ba señór governadór. Hanesan ita-boot bele hatán hanesan governadór Banku Sentrál, bele hatán mós hanesan jerasaun foun ne'ebé ke iha esperiénsia iha área ekonomia, esperiénsia mós iha área governasaun, i bele hatán mós hanesan sidadaun ida, ita ko'alia kona-ba ema hotu-hotu agora daudaun atu tama ona ba iha eleisaun, ema preokupa kona-ba fundu petrolíferu ne'e ninian futuru ne'e. Hanesan akontese, esperiénsia ne'ebé ke akontese iha Kuwait, ne'ebé ke sira sofre loos kona-ba kestaun sira-nia fundu ne'e rasik. I saida maka ita presiza atu aprende husi esperiénsia sira-ne'e. Tanba Banku Sentrál mós halo servisu hamutuk ho fundu soberanu seluk hanesan Noruega, Singapura no Abu Dhabi. Saida mak ita presiza atu aprende husi esperiénsia ne'ebé ke liu ona atu ita bele sobrevive, atu ita-nia fundu ne'e bele fó benefísiu ba timoroan hotu. Mensajen primeiru mak ne'e, ba ita sira ne'ebé ke halo desizaun, ka halo policy, ha'u husu, liuliu liga ho jestaun de fundu mina-rai, ha'u husu para ita labele asosiadu iha ita-nia tempu fundu ne'e hotu. Di'ak liu ita asosiadu ho iha ita-nia tempu fundu ne'e iha i kontinua krese. Ne'e mensajen primeiru. Mensajen segundu, ita asegura sustentabilidade de fundu para serve nia objetivu nu'udar fundu interjerasionál, katak ita bele gasta iha ita-nia tempu, no mós fundu ne'e sei iha hodi ita-nia oan no bei-oan sira no iha futuru mai sei bele gasta. Mensajen terseiru maka kualkér sé maka atu iha podér, enkuantu dada osan husi fundu, uza osan ne'e hodi di'ak, hodi nune'e osan ne'e labele mate, maibé osan ne'ebé ke ita dada husi fundu hamosu fali osan no benefísiu sira seluk iha ita-nia ekonomia, no transforma ita ninia sosiedade, ou ita-nia populasaun ninia moris, ba moris ida di'ak liu. Tanba ne'e maka ha'u hakarak hatete, ami Banku Sentrál, pelumenus ami hakarak asegura katak fundu ne'e iha nafatin, hodi serve ita-nia interese ida agora no mós interese futuru. Atu asegura ida-ne'e, ami kontinua servisu hamutuk ho governu, fó advokasia ba governu, advokasia ba parlamentu no entidades relevantes, atu nune'e objetivu ida-ne'e ita bele mantein ou ita bele atinje. Ya. Di'ak, ita-nia basa liman ba Señór Governadór. Di'ak maluk sira, jestaun Fundu Petrolíferu Timor-Leste nian la'ós de'it kestaun tékniku no finanseiru, maibé kestaun fundamentál kona-ba futuru nasaun no dignidade povu nian. La'ós de'it Banku Sentrál, Parlamentu Nasionál no Governu nia preokupasaun kona-ba transparénsia, sustentabilidade, diversifikasaun no kapasidade instituisaun. Maibé, hirak ne'e hotu refleta preokupasaun reál husi timoroan hotu hodi toma atensaun. Atu asegura katak fundu ne'e jere ho integridade, kompeténsia no ho vizaun ne'ebé ke naruk. Jestaun di'ak husi instituisaun Estadu sira sei kompleta liu bainhira povu komprende oinsá Fundu Petrolíferu jere, oinsá orsamentu Estadu funsiona, no oinsá desizaun finanseiru nasionál afeta moris loroloron nian. Sira sei sai hanesan guardiaun ativu. Tanba ne'e investimentu iha edukasaun finanseira husi eskola bázika to'o komunidade rurál hanesan investimentu estratéjiku ne'ebé iha retornu aas liu. Tanba ne'e literasia finanseira labele sai hanesan priviléjiu ba espesialista sira de'it. Maibé importante tebes hanesan direitu fundamentál timoroan nian hotu, hanesan prioridade nasionál, atu hametin nasaun soberanu, reziliente no justu ba jerasaun hotu-hotu. Ha'u Rita Almeida, iha programa Bainaka Kredivel. Obrigada barak ba ita-boot sira-nia atensaun, i adeus.